Noswaith i chi a chroeso I Sgorio. Digon o gyffroedd o uwch Gyngred Cymru JD, prif adran Genero hefyd, ond ni'n dechrau yn y cwpan. A rown gynderfynol, cwpan y gyngrair i'r dynion, sef cwpan Nathaniel MG. Dim syndod mae'n siŵr mae'r seintiau newydd sydd wedi codi'r cwpan yma yn y ddau dymor diwetha. A nhw'n croesawu ceffylau blaen. Cyngred y Gogledd, Llandudno. Oedd yn llawn hyder ar lennill yn ebyn Cei Conang, Hwpan Cymru bythefnos yn ôl. O tîm Jordan Hadaway ddim wedi colli dim un o'i 19 gêm y tymor yma cyn mentro I neuadd y parc ddisadwn yn y gobeith o achosi sioc arall. Nadine mewn a Jordan Williams. Mae Nadine wedi parhau a'i rediad. Mae Williams yn bwydo Marshall. A dyma Dan Williams yn rhoi'r seintiau ar y blaen. Jordan Marshall yn croesi. Y bel yn rhydd yn y cwrt Cosby. A Dan Williams yn chwaraewr canol ca yn ymateb gyntaf. Jordan Williams dim cam sefyll. Jordan Williams yn glir, hon fydd yr ail. Williams yn dyblu mantais y deilied. Amddiffyn Llandudno yn gwbl sgwar. Jordan Williams yn amseru I rediad yn berffaith, yn denu Sean Pearson oddi ar ei linell o gwmpas y gôl geidwad ac yna yn gosod y bel i'r rhwyd. Cones yn oedi, a dyma Adam Stevens, y bel y tasgu lan yn taro'r bar. O, mor anlwcus I Llandudno, camgymeriad yn ganol ca, y bel yn torri I Adam Stevens. Jack Edwards yn tasgu fyny i'r awyr, a mor anlwcus I Llandudno yn taro'r bar a mynd allan am gic gornel. Ben Clark, brwydro I glirio! Chydig heibio'r postyn gan Callum Stevens yn reoli ar ei frest ac yna'r ergyd sydyn ar ei drod dde. Marshall mewn at Williams, yma Marshall wedi parhau a'i rediad a does dim cam sefyll yn erbyn Jordan Marshall. Marshall, nôl at Williams. O, tackle wedi amseru dda, ond Jordan Williams yn crymanu'r bel heibio'r postyn. Wel, does dim taw ar y cyffro yma ar neuadd y parc. Cyfle wedi golli fanna I Jordan Marshall yn mynd nôl ar draws y gôl yn hytrach na mynd am y gôl. Adam Stevens, dim cam sefyll. Y blaenwr cryf yn gwibio mewn y cwrt Cosby. Rwy'n gallu cadw'r bel mewn yn ei wir. Pownell! O, cyfle da fyna I Jordan Pownell. Ond gwaith da gan Adam Stevens yn gynnar yn yr ail hanner. A mae'n y res o chwaraewyr mewn glas yn y canol! A maen nhw wedi sgorio! A maen nhw'n cael eu heiddiant. A Callum Stevens sy'n penio Llandudno nôl I mewn i'r gêm. Yn dechrau'r ail hanner ar dan. Dros y gic rydd. Anthony Stevens yn rhwydo y capten, ond mi oedd e'n cam sefyll. Oedd y syniad yn un iawn yn gorffen yn gelfydd heibio I Jack Edwards. Ond Lliman pen pella Ashley Davis yn byrhau y dathliadau. Magay I seintiau. Y glaw yn dechrau. Glawio fan hyn, a dyma Jordan Williams. O, wedi methu cyfle eiraidd. Cyfle gorau'r ail hanner i'r seintiau ac I ladd y gêm efallai y prif sgoriwr Jordan Williams. Dyle fe di wneud yn well. Lan at Williams, Williams yn gryf. Chislevich at Dan Williams, dim cam sefyll. Williams yn y canol, taro'r bar, Dan Williams yn mynd I hyd. Waw am gêm yw hon. Adam Stevens mewn at Bennett. Bennett yma Cadwaladr yn rhydd yn y canol I beniad eto gan Adam Stevens. Adam Stevens yn fawr. Kick o'r spotting na. Wel, o'n i'n meddwl bod Alex Livesey yn rhoi y chwiban yn ei geg, ond yn newid I feddwl. Penderfyniad dadleuol tu hwnt. Mae Magay yn dod. Dyw Magay ddim yn ennill y bel. A mae mewn i'r canol a draws â hi. Ac yna y gol bel yn toro'r
postyn. Jordan Townell ar cyfle I ddod ar sgôr yn gyfartal. Gêm ryfeddol yn dod I ben. Perfformiad arwrol. Ond yn y diwedd mae Llandudno yn colli. Maen nhw allan o gwpan y gyngrair. You know, it was a very competitive game, and a lot of credit's got to go to Llandudno, Jordan and his players. You know, they made it tough for us. And now it was a good game. Not many teams come here and hit the post, have 2 penalty claims, hit the bar and put TNS in the last 9 minutes running the ball into the corner. So that's all down to my players and my staff. You know, we come up with a game plan and they delivered it to a T. Gyda'r tîm ar gopa cyngred y gogledd y methu ag achosi sioc yn erbyn y seintia tro ceffyl a blaen y de oedd I geisio cael y gora o un o glybiau'r uwch gyngred wrth I Cam Bryan groesawu'r Bari i'r Rhondda. Hulbert, oedd o'n edrych am cydi hi, mae'n deisgyn I Barton yn ôl at Owen cydi hi, Barton os ergyd, Danny Barton yna le am yr ergyd! Crafu y mil y postyn, ond y cyfle gorau hyd yma i'r ymwelwyr Danny Barton. Yn awgrym o lawio fan yna, mi darodd y bêl yn sicr yn erbyn braich Will Richards. 5 munud o'r hanner cynta yn weddill. Hulbert! Crymanu'r bêl, ia. Mae yn dangos be oedd o'n bwriadu I wneud I chrymannu hi. Da ni wedi chwarae'r 2 funud dros y 45 a ma hi mewn. A Will Richards sydd wedi roed y Bari ar y blaen. Y cawr o'r cefn, ergyd I Cam Bryan ar y regwyl. Mae'n un ddofn y tro hwn o'r peniad gan Wright. Wel am ddihangfa i'r Bari. Peniad gan Jared Wright oedd hi'n edrych o tasai mynd I daro cefn y rwyd. Elliot Richards ar ergyd a mae'r ail gôl I Oli Hulbert. Da ni wedi chwarae 8 munud a hanner o'r ail hanner. A siawns mae dyna'r gôl sydd yn selio lle y Bari yn rownd derfynol cwpan Nathaniel MG. Richards yn crymanu'r gigwr nel I fewn, mae'n tasgu allan, bêl yn rhydd yn y cwrt, a Ben Margetson gafodd y cyffyliad ola. Mae drosodd bellach, does a ddim amheuaeth o hynny. Ben Margetson yn manteisio ar amddiffyn llac gan Cam Bryan sydd wedi cael gwers yma gan y tîm uwch gyngred Cymru. Os da gôl gysur, cyfle I Bateman! A dyna'r arbediad cynta mae Joe Thomas wedi gorfod wneud yn yr ail hanner yma o'r ergyd gan Callum Bateman. I've played TNS, what, was it 24, 5 times. We've got a couple of draws, all right, but obviously got a few defeats in there where they beat us convincingly, so we know it's going to be tough. But it's a one-off, innit? It's a final. You know, who knows? Ac felly y seintiau newydd ar Bari fydd yn cystadlu yn rownd derfynol cwpan Nathaniel MG yn Stadiwm Dragonbet Pennod ar yr 8fed ar 20 o Chwefror. Gyda tîm y dynion wedi cyrraedd rownd derfynol y cwpan ddi Sadwrn, roedd tîmau menywod y seintiau newydd ar Bari yn cwrdd yn y gyngrair Bnawn Sul. Jas Turner i'r Bari. Turner croesi at y postyn cynta. A mae di mynd i'r cefn! Ar Bari ar ôl 10 munud yma ar neuadd y parc yn agor y Sgorio. Chelsea Cochran, ymwelwyr ar y blaen. Leah Lewis yn rheoli. Kelsey Richardson yn mynd o bell. Ac am arbediad campus gan Molly Arneson. Grace Dunkley yn clirio. Troi'n hyfryd gan Caitlin Chapman. Lexi Harrison ar ymyl y cwrt Cosby. Lexi Harrison ceisio mynd heibio I Emily Freeman. Y bêl yn cyrraedd Sarah Gibbs. A hwnna'n taro'r postyn. Cyfla gwirioneddol yn fanna i'r seintiau newydd ddod yn gyfartal. Leah Lewis.
Sarah Gibbs at Grace Dunkley, tynnu hi nôl, lle gan Leah Lewis. Digonedd y le gan Grace Dunkley. Y croesiad at y postyn pella. A mae'r Seintiau Newydd ar ôl 20 munud yn dod yn gyfartal. Am y 5ed gêm o'r bron, Lexi Harrison yn rhwydo i'r Seintiau Newydd. Mia Davies yn codi hi'n uchel. Mae hi'n cyrraedd Caitlin Chapman mewn i'r cwrt Cosby. Chapman ag am arbediad gyda'i choes gan Molly Anderson. Fi atal prif sgoriwr y Seintiau Newydd rhag mynd â nhw ar y blaen. Erin Murray yn ei gosod i Turner sy'n mynd i hun. Y bel yn disgyn yn y cwrt Cosby. Os a gol! Y bel yn dal i fod yno, Sienna Stone yn y diwedd. A cyfla gwirioneddol yn fanna, ond methu canfod y targed. Maria Francis Jones. Caitlin Chapman yn ergydio ei hun. Y bel yn cyrraedd Lexi Harrison. Lexi Harrison! Ac am gyffyrddiad pwysig gan Molly Anderson yn gorfodi'r bel na ar y trawst ac allan am gic gornel. Dyna mae Lexi Harrison yn gallu ei wneud. Caitlin Chapman. Mewn i'r cwrt Cosby, ydy hi'n mynd i hun ac yn taro'r postyn. Wel, am gyfla i brif sgoriwr y Seintiau Newydd. Mae di sgorio yn y 2 gêm ddiwetha. Roedd Wrexham yn dechrau'r penwythnos 2 bwynt yn glir ar y frig y Cyngred a caeth y dreigiau ar y blaen yn erbyn Aberystwyth wedi dim ond 3 munud wrth i Rosie Hughes sgorio 10 gol ym mhob cystadleuaeth y tymor hwn. Doedd capten Aberystwyth Amy Jenkins heb sgorio yn y Cyngred y tymor yma, ond roedd hi yn werth aros am hon wrth iddi godi'r bel yn gelfydd i nion i'r sgôr ar y graig. Ac fel bysys traws Cambria ar ôl disgwyl cyhyd am y gynta, fe ddaeth yr ail yn syth i Amy Jenkins, hon ddim cweit mor drawiadol ond yn cyfri'r un fath. 34 munud ar y cloc a thro Marian Mahmood oedd i syfrdanu'r dorf ergyd wych gan Mahmood a'i 5 gol mewn 5 gêm. A 5 munud wedi'r egwyl roedd Wrexham nôl ar y blaen. Rosie Hughes yn rheoli'n hyfryd cyn taro i hael am y prynhawn i ennill y gêm. Y gêm rhwng Llansawel a Chaerdydd wedi gohirio herwydd y glaw ac felly mae Wrexham wedi torri 5 pwynt yn glir ar y copa cyn i gêm gyngrair nesa oddi cartra yn erbyn Caerdydd ar y 4 Ionawr yn fyw ar Sgorio. Sylw nesa i uwch gyngrair Cymru JD. A gan fod y Bari yn brysur yn y cwpan, roedd yna gyfle i'r Bala. Gair bwlch rhyngddyn nhw a'r clybiau yn y 6 ucha. Holffordd oedd yr ymwelwyr yma ar faes tegid yn y gwynt a'r glaw. Ac bod yr adegleision yn straffaglu wrth waelod y tabl, oedd tîm Tony Pennod ddim wedi colli ni 5 gêm flaenorol yn erbyn y Bala. Brwsi ar draws y cae, bas fach tu mewn a Shepherd! Ymdrech gynta'r nos ar y targed ond oedd hi'n hawdd i Joel Torrance. Coelio fi, mae dyn yma'n safonol. Corey Shepherd, dwi'n bod o'n chwaraewr dylanwadol yng nghanol y cae, ond mae di ffindio i sgidio sgorio tymor yma hefyd. Ymdrech o beth! Anhygol gan Corey Shepherd! Ar yr hanner foli o hanner ffordd, Shepherd wedi gweld Torrance oddi ar ei linell a fe darodd o honna'n berffaith a nid am y tro cynta'n i yrfa Corey Shepherd yn gwneud yr annisgwl ac yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Mae hon y gol a hanner. Byth gofiadwy iddo fo i Hwlffordd. Cofiwch y gol o'na, 5 o ragfyr yn y Bala gan Corey Shepherd. Hwlffordd oedd yn ei blaen eto fo, Brwsi! A'r ymdrech ar y targed fi symudodd i'n yr awyr. Ond Joel Torrance yn troi'r bel dros y draws o ma. Ia, dwi'n disgwyl yn neud ar arbediad yma yn dweud hynny. A ti'n gweld yr amddiffyn eto, jyst yn syrthio. Ymdrech gan am yn tro ma. Ie, rhaid i Joel Torrance ymestyn i gael ei ddwlo at yna. Mi nath y golwr yn dda.
O, mae'n bwniad yma mynd. Mae'n cartyn coch. O! Cartyn melyn ydi o'r wir. Edrych fan, mae'n glir. Edrych mae'n cael. Mae'n dalo wedyn ar ôl. A fo, yli. O sut yn y byd dydy honna ddim yn gerdyn coch. Dim ond un gol da ni wedi weld yn y glaw yma'r faes tegid, ond oedd hi werth i gweld. Os da ni'n cosmote! Oes ma na o fewn 20 eiliad cynta yr ail hanner. Ben Amon gafodd hi dynnu'r llawr. Oedd o'n mynd i nunlla pam mae'r golwr neu hynny. Ben Amon yn ôl ar ei draed, paratoi i gymryd y gic o'r smoten. A mae o'n sgorio. Ia, jyst yn gyrru y golwr, y ffordd anghywir yma'n hyn. Fo na gael y cic o'r smotin a fo sydd wedyn yn cosbi y bala. A mae'n gerdyn coch i Burke. Ac am yr ail gêm o'r bron, mae'r bala yn mynd i orffan efo 10-1. A feryll, Nathan Burke ddim cwyno yn ormodol am honna. Fantastic goal by Corey Shepherd as well. A special moment from a special player. Yeah, we missed Sheps last week, and he's been outstanding since I've been at the club for 4 years. And yeah, he's a big part of what we do, and he gives us some momentum to get forward at the pitch. And yeah, he's seen to keep it off his line. It's a hell of a strike. Wedi 9 gêm gyngred heb golli roedd Ceicona wedi dringo i'r trydydd safle ac roedd yr hyder yn amlwg yn chwarae'r nomadiaid wrth i Harry Franklin benio'r tîm cartra ar y blaen wedi 12 munud. Wedi'r egwyl daeth Jordan Davies yn agos at sgorio gol ryfeddol yn erbyn i gyn glwb, ond y bar yn nadu prif sgoriwr bai Colwyn y tro hwn. 65 munud ar y cloc a daeth yr ail i'r nomadiaid a'r ail i Harry Franklin, ei 12fed gol ym mhob cystadleuaeth y tymor yma. Roedd na gol gysur hwyr i'r gwylanod. Un Aaron Williams yn croesi a'r Aaron Williams arall yn penio i gefn yr hwyd i sgorio i gol gyntaf yn y cyngrair ers mis Awst. Mae Met Caerdydd yn gobeithio cyrraedd yr hanner uchaf am y pedwerydd tymor yn olynol, a bydd y buddigoliaeth yn erbyn Llanelli yn ddigon i'w codi uwch ben y bari i'r chweched safle. Yn brwydro am y meddiad yng nghanol cae. Traeth dan fanna gan Jack Norris. Fyny'r ystys gan Joe Lloyd. Chwilio am Ethan Can mae o. Dim trosodd o fanna gan Can. Tristan Jenkins. A'r ergyd isel. Yn gorfodi arbediad gwych gan Sam Seeger. Jenkins yn dod ar agos. Tristan Jenkins ar gic gornel. Mae'n ddwfn i'r postyn pell yna. Gyrraeddodd o Sean Cronin, mae dal yn o'r Cwrt Cosby. Leicester, James Leicester yn trio cael gafel arni. Y bel yn tasgu allan at Tristan Jenkins. Chwilio am le i groesi mae o. Mae'n ddwfn i'r postyn pella ac i gefn yr hwyd gan Sean Cronin. Y bel yn hongian fyny o groesiad Tristan Jenkins. A Cronin, y cawr i fyny o'r cefn. Dim problem iddo fo. Llanelli sydd ar y blaen. Lewis Rhys ar gic rydd. Ewn i'r Cwrt Cosby, peniad lawr, mae'n disgyn i Matthew Chubb. O, arbediad campus gan Alex Pennod. I atal Chubb yn fyna. Mae'r amddiffynwr wedi sgorio 2 gol yn ei 2 gêm ddwytha fo. CJ Cravens yn o'i Met Caerdydd ac yn chwilio am ffwmpa Mwandwe mae o. Mwandwe'n troi heibio i Nelson Sanka ac yn dawnsio dros dacl Sean Cronin. Dim amheuaeth bod hwnna'n gic rydd. Mae yna gerdyn melyn i Cronin hefyd. Lewis Rhys ar gic gornel. Chwaraewyr y gyd ar y llinell gol mwy neu lai. Mae hwnna drwy bawb. Harrison Bright ar peniad a Pennod yn cael ei law iddi. I wthio hwnna dros y trawst. Dyna i chi gyfle i Met Caerdydd. Bron i'r bel gyrraedd cefn yr hwyd ar 2 achlysur. Alex Pennod yn gwneud arbediad holl bwysig. Osgo'n aros yn gymorth. Craven at Lewis Rhys. Rhys yn ffigio heibio i Joe Hopkins. Y bel dal yn or ymwyl y Cwrt Cosby. Rosgro sy'n trio troi. Craven yn y Cwrt Cosby. A'r ergyd yn syth at Alex Pennod. Unrhywle arall. Ac mi fysa Met Caerdydd yn gyfartal. Joe Lloyd fyny'r cae. Ethan Can yn ennill y peniad. Tristan Jenkins yno. Aros am gymorth mae o Harrison Bright ar y dde. Ergyd Bright wedi arbed gan Seeger.
Rywsut di Ethan Can. Ddim yn llwyddo i rwydo. Gwaith amddiffynol rhagorol gan Dixon Camongo. Yna Joe Hopkins lawr. Ethan Can yn derbyn y bel ac yn trio dod o hyd i Tristan Jenkins yn y cwrt Cosby. Ergyd Tristan Jenkins yn cael ei thynnu heibio'r postyn. Ond mae Tristan Jenkins a'i ben yn ei ddwylo'n gwybod cystal cyfle oedd hwnna. Jake Morris a'r bas dreiddgar yn dod o hyd i Ffwmpa Mwandwen fan hyn yn y cwrt Cosby. Ergyd i'r gornel! Ffwmpa Mwandwen yn gorffen yn hyfryd yma na. Yn canfod y gornel bella ac yn dod a Met Caerdydd yn gyfartal. Ffordd yna o ddechrau y meddiant Met Caerdydd. Ffwmpa Mwandwen troi ac yn dal i fynd, mae'n cael ei faclu fyna ar ymyl y cwrt Cosby gan Sean Cronin. Mae yna ail Gerdyn Melin i Cronin yn fan hyn. Felly Cerdyn Coch a sgorio'r Llanelli yn cael ei hel o'r cae. Elliot Evans yn mynd amdani ac arbediad gwych. Lawr yn isel gan Alex Pennod. Mae'r golwr yn sicr wedi cadw ei dîm yn y gêm heno yma. Ryan Reynolds ar gicrydd mewn i ganol y cwrt Cosby. Mae dal yno ac i gefn y rwyd. Sam Jones oedd yno i fanteisio. A rywsut mae o'n gwasgu'r bel heibio i Alex Pennod. Ac mae rhaid deud bod hyn yn greulon ar Lanelli. Ar ôl rhediad o 2 gêm gyngred heb ennill yn cynnwys gemau cyfartal yn erbyn y 2 glwb isa yn y tabl, roedd angen buddigoliaeth ar Gaernarfon a bu bron i Ryan Sears, sgorio i'r Cofis wedi 5 munud. Ond doedd dim angen disgwyl yn rhy hir cyn i Adam Davies roi'r tîm cartra ar y blaen wedi 7 munud, gyda'i 11 gol ar 10 yn y cyngred y tymor hwn. Tydi'r Flint ond wedi ennill unwaith oddi cartra yn y cyngred y tymor yma a bu bron i ergyd isel Isaac Lee sleifio heibio Conor Roberts cyn yr egwyl. Wedi troi chwarae llac yn y cefn gan yr ymwelwyr a Josh Locke yn curo ar y drws ond hwnnw wedi gau gan y golwr Jack Flint. Ac fe gafodd y Flint eu heiddiant wedi 80 munud. Cyn chwaraewr y Cofis, Jake Canavan yn cipio pwynt pwysig i'r sidanwyr, tra bod rhediad rhwystredig Caernarfon yn parhau. 10 gêm gyngrair heb golli ac mae Cei Conna wedi camu i'r ail safle. Met Caerdydd yn dringo nôl i'r 6 uchaf a Hwlffordd yn dianc o'r 2 isaf gan dynnu'r bala mewn i'r frwydr i osgoi'r cwymp. Dyna ni ym heno, diolch yn fawr iawn am eich cwmni, ond pidwch poeni, mwy o bêl drod i ddod penwythnos yma. Cwpan Cymru sy'n cael yn sylw am gêm nos Sadwrn hefyd. Met Caerdydd yn cwrdd â Caernarfon yn y bedwaredd rownd. Mae'n fyw o'r S4C am 20 munud wedi 5. A wedyn ni, byddwn ni nôl nos Lun nesa unwaith eto gyda holl gyffro'r penwythnos. Hwyl fawr.